bakunzi bahora Kanani TV ndanezerewe cyane gose gusubira guhuronka kanya keza nkaka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana y'imbabazi n'imbaraga, rukundo rwacu, mahoro yacu, giye bugufi imbere yawe muri iki gitondo ciza kuri uyu munsi mushu turemeye. Mwami Mana, nzanye amashimwe yuzuye umutima. Nje shima ko uri kumwe natwe, ko niko wabivuze Mwami Mana, kutazoduta kutazotureka ariko uzobana natwe gushika ku mpera y'isi. N'uburesi nkekeranya kuri kumwe natwe. Rero Mana y'amahoro, ubandanye gusuka mpemu wawe mu mitima y'abazokumvira ijambo bose, kugira ngo umwe wese yizere kandi yakire iki jambo ry'Imana rivuga. Ndagushimiye kandi ndakuninaje. Icubahiro gikomeze kuba icawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo wewe umaze iminsi usenga wihevye, humura iraje kubwawe. Haleluya. Hariho abantu basenga ukabona ko basenga bihevye, ukabona ko atavyizigira, ukabona ko umengo bariko babwiriye itumva. Ariko nagira ngo uhumurize nkubwira ngo humura. Irakuzi, irakumva, iragukunda kandi yiteguye kukugirira neza. Haleluya, haleluya. Bigusaba gusa kuyizera. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya ni igice ca 40, dusome kuva ku murongo w'9 dushikane ku w'11. Haravuga ngo yewe ubarira Siyoni ubutumwa bwiza, duga umusozi muremure. Wewe ubarira Yerusalemu ubutumwa bwiza, semerera cyane ushimitse, semerera ntutinye, ubwire ibisagara by'Ibuyuda uti ehe Imana yanyu, ehe uhoraho Imana azoza afise ubushobozi kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira, raba azoza azanye impera kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Iri imbere yiwe. Azoragira umukuku wiwe nk'umwungere, azoterura imyagazi mu maboko, ayitware mu gikiriza, kandi izonsa azoziyobora buhoro buhoro. Amen, amen. Ngo izonsa azoziyobora buhoro buhoro. Abacumbagira, abananiwe ntazobata, ntazobareka. Haleluya. Ariko avuze ngo abengengana imbabazi, abengengana urukundo. Arakuza zintege nke zawe, zinkomezi zawe, zaho utujuje, kandi umugambi wiwe nuwo kukuzuriza aho hose utuzuye. Haleluya. Kuko aragukunda. Amen. Imana ikunda abo yaremye bose. Amen. Ngo yewe ubarira ubutumwa bwiza, ubarira Siyoni ubutumwa bwiza, duga umusozi muremure. Yewe ubarira Yerusalemu ubutumwa bwiza, semerera cyane ushimitse, semerera ntutinye, ubwire ibisagara by'Ibuyuda uti ehe Imana yanyu. Haleluya. Nanje niko ndiko ndasemerera n'ijwi rirenga. Mbwira abarundi bariko baranyumva, mbwira abarundi kazi bariko baranyumva, mbwira abanyamahanga banyumva, mbwira wumva ururimi ndiko ndavuga. Ndasemerera ngo Imana yawe ni Imana nziza, Imana yacu ni Imana ikundana, Imana yacu ni Imana igira neza, ni Imana idashobora kwirengagiza amarira y'abana bayo. Haleluya, haleluya. Ni Imana nziza, ni Imana itabara, ni Imana iyo ibonye uri muri danje idashobora kwirengagiza. Amen. Uyu mwanya yirengagiza ndakunda kukivuga. Imana ni yaba yikwirengagiza, nuko ibona ko umutwaro uri imbere yawe atacu ushaka kukugira. Amen. Irabona ko ikigerageza urimo ntigishobora kukwica. Kiriko kiraguforja, kiriko kiragutransforma, kiriko ariko kwica. Irihuta. Ndasemerera n'ijwi rirenga. Maze kubona incuro irenga imwe, irenga zibiri, bikomeye y'intervene. Bikomeye y'intervene. Kukibona ko ariko kanyuma. Rero iyo niyo Mana ndiko ndakubarira, iyo niyo Mana ndiko ndakubwira, iyo niyo Mana ndiko ndasemerera mvuga n'umwizigirwa. Haleluya, haleluya. Rero avuga ngo semerera wowe kurabwira abantu b'i Siyoni, semerera wowe kurabwira abantu b'i Yerusalemu ubutumwa bwiza, ngo semerera cyane ushimitse,
semerera ntutinye ubwire ibisagara by'ibuyuda uti ehe Imana yacu. Haleluya. Imana yacu n'umugira neza, Imana yacu n'umutabazi, Imana yacu n'umwongere mwiza, Imana yacu n'umuvyeyi mwiza. Ntizi guhemuka, ntizi no kubesha, ntizi no kwivuguruza kuco yavutse. Ndasemereye. Haleluya, haleluya. Ndasemereye ngo ehe uhoraho Imana izoza ifise ubushobozi, ntakiyihagarara imbere, ntakiyihagarara imbere, ntakiyitera ubwoba. Narabonye imbere y'ingwara ivuga rimwe bigenda neza, narabonye imvuga imbere y'abarozi n'abapfumu n'abaroga n'abarogesha ivuga ijambo rimwe bigenda neza. Nta wivugira ngo nta wikora mu nkokore yije gukora. Ni Imana nyamana, ni Imana umutabazi, ni Imana umuvyeyi, ni Imana umukiza, ni Imana. Haleluya, haleluya. Ndabivuga neruye, ni Imana nziza, ni Imana ishoboye byose. Haleluya. Nifise ubushobozi, nifise ijambo rya nyuma kuba haremwe n'ivyaremwe byose. Ninde yovuga itaravuga? Niyaba yavuze aho uraduza ibiganza, mbwa bitaravuga uravuga ngo data ntaravuga, ndacategereje, ndacategereje. Haleluya, haleluya. Ngwehe uhoraho Imana azoza afise ubushobozi, kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira. Ngo raba azoza azanye impera. Haleluya. Umwami azanye impere, aje azanye impere. Iyo akugendeye ntagusiga imbokoboko, iyo akugendeye agusigira akantu. Haleluya. Uri Imana, uri Imana. Haleluya. Ije gusigira akantu, ntizi imbokoboko. Ikuremera igifadika. Ngo kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Ngo azoragira umukuku wiwe nk'umwungere, azoterura imyagazi mu maboko. Haleluya. Araragira umukuku wiwe, imyagazi ngo ayiterura mu maboko. Mbenda kubwira ariko turahiriwe, umva, kandi amaboko y'Imana aradukwiye twese. Haraho kwibaza ngo Imana ngo yumvira bamwe. Oyaye, Imana itwumvira twese, twumva ya twese icarimwe, kandi amaboko yayo twese aradukwiye. Ngo izorerura mu maboko imyagazi. Nukuvuga abana bayo. Haleluya. Abana bayo, abayitegereje, abayizeye, abamenyanye nayo, ngo ibaterura hehe mu biganza byayo. Haleluya, haleluya. Azoragira umukuku we nk'umwungere, azoterura imyagazi mu kuboko, ayitware mu gikiriza. Haleluya. Akuraza umuntu agufasha ukumva akwiyegetse ko mu gikiriza, wumva gufitiye urukundo, agufitiye imbabazi n'umwami wacu. Amba iyo ugiye imbere yiwe ubabaye, ugarukana umunezero. Ugiye imbere yiwe uri rugarukana, yaguhojeje, ugandaye akakwirura. N'umwami yirura, n'umwami agira neza. Haleluya, haleluya. Wayitwaye mu gikiriza, ngo kandi izonse azoziyobora buhoro buhoro. Urumva arazi intege nke zawe. Nukuri we icakeneye nuko utera intambwe, naho ugwa ugiyare, n'amahoro cyane, n'amahoro cyane. Ntaca kuvuna nk'abantu. Abantu nitwe tuba dufise inkoni yo gukubita, nitwe dufise amabuye yo gutera, ariko Imana siko imeze. Imana isonda umutima w'umuntu. Haraho n'ikintu ubucanka muri wewe. Urarurarira uyibwira uti Imana ntabara nkizika icyago. Muga twege twakubona tukagutera amabuye, kandi Imana nayo ivuga ngo ndekera umwana. Ikakikwiyegereza ikakuzana mu gikiriza ati humura mwana wanje, komeza, komera, ejo ni heza, komera, ejo uzoshika. Amen. Imana yacu nta na rimwe ihutazi zayo, nta na rimwe ivuna ihembe irenga rivunise, ntirihohosha. Irakubaka ikagushindagiza ikavuga ngo komera, ndi kumwe nawe, ntutinye, ntutinye, ndakuzi n'izina, ndagukunda, naguciye nk'imanzi mu biganza byanje, ndaguhoza kwijisho. Haleluya. Igihambaye ni kimwe muntu w'Imana. Muvyo iri kure cyangwa byose uvuge ngo Mana naho ngwa nzi yuri, ntubwe gususubira inyuma, uguje imbere. Haleluya. Araguha ukuboko,
mugabo uri inyuma ntagusangayo, ariko uje imbere aragukwakira, aragutega ukuboko, akuramire, akugirire neza. Haleluya. Rero wewe umukunda, wewe umwiteze, wewe umuronderana umwete, ntutinye ibyo uri kuracamo byose. Intege nke zawe ntugire ubwoba, arazogukomeza, azogushigikira, azokuduza, azokubaka. Haleluya. Niko ameze, ni umuvyeyi mwiza. Rero umuntu w'Imana nagomba guhumuriza umuntu wese yari yihebye, avuga ati ibyo ndimwo, ibyo naciyemwo, sinzi ko yonyakira. Arakwakira, arakwakira, ndasubiyemo, arakwakira, agufitiye urukundo, agufitiye impuhwe nyinshi, yifuza kubaho neza. Rero Imana yo mu ijuru ibampezagirire. Mwami wanje, mukunzi wanje, urukundo rwawe n'imbabazi zawe birandenga Mwami, ineza yawe iransiga. Haleluya. Umuririmbyi niwe yavuze ngo urukundo rw'Imana ngo ntiruserangurika, ngo rusumba ukwezi, rugasumba n'izuba, ngo nikuzimu rushikayo. Urukundo rwawe turubona iminsi yose Mwami, ruzura abari kumfiro, rubohora ababoshe, rumugurura ibimuga, ruzimura abazimiye. Mwami wanje, Mana yanje, sinzi ngene no kuvuga, ariko kimwe aho uri ku ntebe yawe y'icubahiro mu ijuru, wakira amashimwe yanje Mwami, akira amashimwe yanjye. Ndagushimira, uri umwami mwiza, uri gitangaza, urera, uragororotse Mwami, ntumeze nk'abantu. Twebwe abantu tumeze nabi, dukora nabi, tuvuga nabi, ariko si kuri si kumeze. Shimagizwa kandi wubahwe na bose, mu izina ryawe ryera senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.